Les cuento que esto nos mandó la gente de BCK, como se los dije al principio. Obviamente reparó todo y nos mandó en verde. Que ahora les voy a contar cómo se llama el verde. Era tal cual me imaginaba. Gente, acá nos cuenta que tiene 105 teclas, viene con las calcos, viene con la herramientita también. Miren, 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 miren qué belleza, ¿no? Son extremadamente fluo y bonitas. 105 teclas de PBT de doble inyección. Distribución ISO latinoamericano, señores, perfil OEM. Y hasta 10 colores vibrantes, como les dije hoy en la parte de la poesía. Este es el color verde, nos dice que es quarkstástico. No son las que son lisas, esas que parecen que siempre quedan engrasadas. No, tienen como como un corrugado, pero solo del lado de arriba. Del lado de acá no. De acá del lado es liso. Así que esto obviamente está hecho a propósito, porque si no lo hubieran hecho completamente lisa. Incluye removedor de teclas, etcétera, etcétera. Poca data, porque como corresponde, son unas keycaps, nada más. Bueno, señores, vamos a cambiar las teclas. Vamos a darle una personalización. Y lo buenísimo que sorteamos el Mintaca hace poco estuvo espectacular. Porque yo lo que quiero es personalizarlo. Y de pasada, al no tener uno de la marca, está bueno para ver si sirve con todos. Así que lo vamos a probar. Y voy a dejar estos bordecitos así como acá, en negro. Y el resto lo vamos a poner en amarillo. Para que nos quede más o menos bastante elegante. Así que vamos probando, si no cambiaremos. El escape sí lo voy a cambiar, fundamental. Así que gente, ahí está, a ver. ¿Compatible con Redragon? Sí, señores, compatible sin ningún problema. Así que vamos sacando todo y seguimos. Señores, miren qué bonito quedó, ¿eh? Cada uno lo personaliza como quiera, ¿eh? No quiero en los comentarios ahí nada, Leo, que hubiese esta de acá o esta de acá. No, esta me gustó y esta quedó así, señores. Bueno, les cuento que, no, hablando en serio, miren qué lindo se ilumina igual por las teclas de Redragon, ¿eh? Pasa muy bien. Se ve muy bien y pasa muy bien la iluminación. Bueno, la verdad que es espectacular. Yo lo tengo en verde. Ustedes verán de qué color quieren comprarla, si la quieren comprar. Pero la verdad que queda bellísimo. Ese es el acumulate. Las teclas que es doble tap. Ese está muy bueno. Lo pueden poner. En vez de poner lo voy a poner en colorful. Ahí lo tienen en colorful.